Huihui mai anō rā tātou katoa. He pū kōrero, he ringa tau te marea. He taura here mō tōna iwi, ōna hapū, otirā mō te hapori o Ruatoki. He uri nō Tūhoe me Te Whānau-a-Apanui kua tahuri atu nei ki te whārangi rauangiangitanga mai o te tangata ki tua o Pae Huakau. Nāna hoki tana iwi i whakatenatena ake kia eke ki te maunga pōhatutanga o Kairangi. Tēnei te reo poroporoaki te rere atu nei ki Tiwi Black, okioki atu rā koe e koro, i roto i te matihere o ngā mātua tūpuna. Ko ahau, nā Tiaki Paraki rāua ko Ngāpera, tōku pāpā nō, nō Te Whānau-a-Apanui, te, te māmā nō Ngāti Whakaaue, Tūhoe. I te mea i pakeke ake au i koneki, ka noho a Tūhoe. He tangata kua roa e whakawhiu ana i mahue mai a ia hei ringa raupa mo te iwi. Te take kua wehe atu te nuina ki te huihuinga o te kahurangi, inā te mokemoke. Nā koe ki haere nā hoa ka hua mokemoke koe ki te i te noho ko koe anahe. Ehara. Koia tēnei kua tīraha nei. Engari kore rawa te mura o te ahi mo te ao tō e tineia. Kei te whakawhirinaki tonu mai ko au hai koroua mō rātou ki te kōrero, ki te hāpai, ki te āki haere i a rātou. Waku mahi i mahue mai ki te miraka kau ki te te whakatika haere i te i te ahurei. Inā i tōna wā kāhore he tangata i tohua hei mahi i nā mahi. Engari mā te hiahia kē o te tangata ka oti. Mō neke atu i te 40 tau e noho ana i te taumata o te Manatū Ahurei o Tūhoe. Rawe ake te pīhoehoe haere tonu i te ahi i a ia nei. Ko tōna āhua. Me ngāwari nā tohutohu kua oti nā mahi. Ehara au te tangata āki haere i tēnei mea i te kōrero a ki ōku hiahia kia kitea, kia raro, a kia whāi. Ko tāku noho he whakatutuki haere i nā, nā tūmanako o ētahi. He tangata mutunga mai mō tōna hapori. He kaha ki te tautoko i ngā marae, ngā kura, me ngā mahi ā-rina, tae noa atu ki ngā tākaro a ngā Golden Oldies, pēnei i ngā Misties. Mā te aha ki tēnā, he rōpū i tae ki ngā tōpito o te ao, i kitea ai te momo o Tūhoe. Ko tētahi o ngā toa o ngā Misties o Tūhoe, ko tā rātou rongonga nui o te ao, a Crocodile Dundee. Oh, nā taku pōtae pea. He aha rite tonu rānei ki a Crocodile Dundee tau? I a koe tō nahi e tangi mai? Oh, anei rā te nahi a Crocodile Dundee. These are the Ruatoki Misters. John Meeker has to be the biggest scrum half of the event. His other claim to fame is that he plays with a false leg, which incidentally broke mid-tournament. This pole here broke. Yeah. And I had to go to the limb centre in um, Dublin to get a new one. Ko ngā moni pea kua kōwhitihia mai hai haere hai, hai whakapau ki atu ki whenua kē, whakarerehu nā nama mō ā muri whakawaiwha. Ahakoa te aha, he tangata ngākau nui ki te tautoko i ngā rōpū kapa haka katoa. Tētahi o aku tino kaupapa nui i roto i a au, ki te tautoko i wā tātou tamariki. Mō te tohu toa i roto i te reo rangatira, i wikitōria ko Patrick McGarvey o Ngāi Tūhoe. Kātahi anō au ka tino whakaaro nui mō tēnei taonga kua whakawhiwhia e au, nā te mea koinei te tau i whakatauhia ko te tau o te reo Māori. Kite ake au wētahi e whakapipihia ana i konei, e tama, kai te āhua, kai te takahia kē tātou e te haina mana pea. Heoi anō. Mā te āhua hei titiro kia kaha ake te Māori ki te tiki i ngā mea e teitei ake ana. Kaua e waiho ko te reo noa iho, ka waiho i reira. Inā te kume, ahakoa te ngākau nui ki te tū ki ngā whakataetae mana kura tahi o te motu, kotahi noa te whakaaro. Koinei tana kura, koinei ana mokopuna, ā, koia te, tētahi o nā tino kaumātua e whaiwhai haere nei i tēnei o nā rōpū, wana mokopuna tonu, ko nā tānata, ā, huri noa i tō tātou whārua, tō mātou whārua, Kua hinahina nei tēnei o nā tau, ā, Te Uruhina McGarvey tērā, Hana Harawira tērā, ā, Arthur Black tērā, ā, Mereana Black, ā, me tēnei o ā tātou koroua e takoto.